Yawqgar yawqnavluf-anr jawr-eu gaq-eu aqyuif aqnyir aqkaqzaq yawqghaq yawqnavluf-anr Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr lafkhoer nae dawqcawq puq ma. Aqyuif aqnyir yawqghaq yawqnavluf khoertav Aqda Miqyaer jawrgar nae oe-euq laqkhaq caer nuisar of-eu jeq tiqbyan tiqlof za luf-ur. Iqnan khawfni muiq-eu arnan, muiq-eu aryamq tiq yamq aqduimaf-anr Miqyaer nae bifnaeq laf-euq baqda mirnae, Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq ma. Aqyuif aqnyir deuq-or, dzeur yaf-eu arjawq lafkhoer aqduimaf tiqkawv lof-aer sharnoeq sharsawr-awr dzawgeuf yaf-eu garkawv deuq-anr aqyuif aqnyir deuq noeqtaq law hawr maqsiq-aer lawq. Aerkhawf, nymr nga yawnymr nymr laer tiqpov paraer povnaeq ma. Dzeur yaf-eu arjawq lafkhoer aqduimaf tiqkawv lof-aer sharnoeq sharsawr-awr dzawgeuf yaf-eu garkawv-aq, heulof-aer mae. Aqduimaf yawqnan yawqnavluf daefluf-eu arnan aryamq lafkhoer, aqdui-euq aryamq aqjox-aer daeqpav birpav-awr nae aqjox-aer ya ymq nga laer aer-eu garkawv deuq-anr aqduimaf sharnoeq sharsawr dzawgeuf zaf-euq ma. Khoeruqtaf, yawqnan yawqnavluf aqduimaf yawdaef daef ngae tiqjawr, arnan aryamq deuq yawmuiq paq-aer daeqbir daeqpav mr-aq ngae tiqjawr, aqduimaf-euq aryamq-aq, Miqyaer-anr nafbaf tiqtaq-awr nae yawdaef yadaef mae laer aqduimaf tiqkawv lof-aer sharnoeq yaf-eu ma. Noeqtaq-eu maqsiq, bawqkeuv oeqkeuv, tiq keuv, nyiq keuv, smq keuv, oeq keuv laer ghae-eu garkawv deuq-anr aqduimaf sharnoeq yaf-awr nae lafnoer ngaq noer Miqyaer-anr nafbaf tiqtaq-eu, yawqha-euq khaqdzerzaq maqngeur nar yawqha-euq miqzaq-anr nafbaf nyiq taq-eu, yawqha-euq zaq-anr nafbaf smr taq-eu, yawqha-euq gar mrduq mryar-anr nafbaf oeq taq-awr, yawqha-euq cawqdeuq-anr nafbaf ngaq taq-eu garkawv heudeuq, aqyuif aqnyir deuq noeqtaq nya dur. Teumirnae aqyuif aqnyir deuq-or, heudeuq dawqtawvluf-anr aqduimaf sharnoeq yaf-awr nae tiqkawv lof-aer ghaq yurgeuf yaf-euq ma. Teumirnae aqduimaf-euq daefzir lafkhoer Miqyaer-anr nafbaf tiqtaq-awr yawdaef daef-awq laer aer-eu garkawv-anr aqduimaf aer yaf-euq ma. Aqjox-aer nafbaf tiqtaq-awr yadaef nga laer aernar, Miqyaer-euq maeqshi yawqnan yawqnavluf yawdaef daef-eu hawr-eu, Miqyaer nuima tsaq nuikhanr shir-eu jeq-anr mr-awr, arsaq saq-eu Miqyaer-euq gar lafkhoer yamr-eu mae. Sarjax zif lafkhoer Miqyaer-euq gar yamr mae. Teumirnae iqnan-aq, Haqgar sanqbof yawhuiq 1 yawzaq 1-anr nae 11 lafkhoer anr-eu garkawv deuq-anr aqduimaf tiqkawv lof-aer hawghae kar-eu. Aqyuif aqnyir deuq-or, Jarlif heu tsanr ngar maqpar gui ma. Aerkhawfni garkawv aqduimaf sharnoeq sharsawr ghae-eu lof-aer, Jarlif ardeuv deuq khawfni aqduimaf gui ghae taef-a arlawq. Haqgar sanqbof yawhuiq 1 yawzaq 1-anr nae 11 lafkhoer aqgeu jeq-eu garkawv bofanr taq nga. Miqyaer aqduimaf-anr aqgeu jeq maeqnaeq laf-eu nga laer garkawv heudeuq-anr maqsharnoeq maqsharsawr siq khoer, khoer maeqhu paw garkawv deuq-anr aqduimaf tiqkhaer larkhaeq sharnoeq haw ma. Haqgar sanqbof laer aer ngae tiqjawr-aq, Miqyaer-euq gharduq ngaeqdan-eu Haqgar Irsaqleqlav tsawrhaq deuq-anr aernaeq-eu garkawv pyeuf-eu mae. Miqyaer nae Haqgar-anr ghoe-awr Irsaqleqlav tsawrhaq deuq-anr bingaeq naeq ir-euq garkawv deuq pyeuf-eu mae. Aqjox ghae-eu dawqdeuq Miqyaer aqyawfmaf-anr ngaeqnaeq-eu nga laer aqduimaf tiqpov sharnoeq hawlar ma. Yurdav tsawrhaq deuq-aq, Yeqlursaqlaeq meuq-anr jawrluf ngae, Baqburloq mirkhanq-anr jawr-eu sanqpaq sanqma deuq yaer deuq lar-awr nae, Irsaqleqlav tsawrhaq deuq jawrluf-eu Yeqlursaqlaeq meuq maqaer, Yeqlursaqlaeq meuq ghanrcae javluf-eu uqduq tanqnymr nymrma maqaer, Baqburloq tsawrhaq deuq nae bi lavcawv dzer-awr, Irsaqleqlav tsawrhaq deuq-anr khawf nyaef-awr nae Baqburloq meuq-anr ir-euq mae. Aerkhawfni ghawqmya khof ghawqmya khof ghae-awr nae, Baqburloq mirkhanq-anr jawr-eu sanqpaq sanqma deuq Irsaqleqlav tsawrhaq deuq-anr aqyawfmaf-euq mirkhanq-anr, Yeqlursaqlaeq meuq-anr bi ghof ir-euq mae. Bi ghof ir ngae tiqjawr, aqyawfmaf-anr gar tiq hmq bifnaeq-euq mae. Gar khoer-aq, Miqyaer nae sanqpaq sanqma deuq-anr bi noeqdov-awr nae, Irsaqleqlav tsawrhaq deuq-anr ngaq-euq uqduq tanqnymr nymrma bi tsov muiq ir-awq laer khaernaeq-awr nae bi ghof ir-euq mae. Irsaqleqlav tsawrhaq deuq ghofler ngae tiqjawr, aqyawfmaf ghofler baebae-euq saev deuq lawnmr-aq, uqduq tanqnymr nymrma khoer tsovmuiq lavmuiq-eu gharduq ardanq bae-euq mae. Aerkhawfni aqyawfmaf tsovmuiq lavmuiq-eu laer ghae ngae tiqjawr, gar khoer mr-eu gharduq-aq yawawq maqngeur-a, yawshaq mae. Aqjeq mirnae aernar, lavtsoeq lar-eu tsawrhaq khawfni khawf jawr, lavbanq lar-eu tsawrhaq ghawqmyani jawr-eu baqdanae gar khoer-anr byaer yaf-awr nae bijav-euq mae. Tsawrhaq ghawqmyani ghoflar-euq lof-aer durni, Yeqlursaqlaeq meuq-aq, muiqlar luf-eu mae. Aqyuif aqnyir deuq, nymr aernar tsawrhaqzaq jawr-eu nymr khoer, aqyawfmaf jawr-eu nymr khoer lavsav muiq-awr nae, aqyawfmaf mrdzaq khawf dawr-eu daezar deuq maqaer, yawmuiq paq-aer kadzaq kadawr-eu khawf mr-awr nae, saeqdaq deuq khawfni panlar, mrmyawf awq-anr ir ir lar lar tsawrhaq ghawqmyani jawrlar-euq mae. Meuq teu teulof-aer daeflar-euq khawfni, tiqjeq ca-a siq. Aqjeq ca nga aernar, Miqyaer-euq uqduq tanqnymr nymrma maqtsov ghaq-a siq. Teubaqda mirnae, Irsaqleqlav tsawrhaq deuq-anr Miqyaer-euq uqduq tanqnymr nymrma heu yawkawr ma-aer tsov ghaq-awq de laer, Miqyaer-euq gharduq ngaeqdan-eu Haqgair, Miqyaer-euq dawq yur-awr nae Irsaqleqlav tsawrhaq deuq-anr bae tsafgaq ler-eu jeq pyeuf-eu mae. Teumirnae, Haqgair sanqbof yawhuiq 1 yawzaq 1-anr nae 11-anr keuvni haw-aer ngae tiqjawr, Irsaqleqlav tsawrhaq deuq Miqyaer-euq gar lafkhoer aryaer maqyur nga laer mawrlar-eu mae. Miqyaer-anr byaerdzae yaf-euq nga. Miqyaer nae khaer-euq gardeuq-anr arsaq maq lavsaq nya. Yawqha-euq gardeuq-anr taef-aer laejae-awr nae mr-euq mae laer mawrlar-euq mae. Teumirnae Irsaqleqlav tsawrhaq deuq-aq, Miqyaer bimr mawf-eu jeq-anr maqmr ni, nuijeq-anr jeqhuq mr-euq gar mawrlar-eu mae. Yawzaq nyiq lafkhoer heulof-aer taq mae, aqyuif aqnyir deuq-or, uqduq tanqnymr nymrma tsovmuiq-eu aryamq maqkeuvle-aq siq laer, tsawrhaq teudeuq aerluf mae laer Haqgair-anr Sanqpaq Miqyaer aernaeq-euq mae. Jarlif heu tsawrhaq lafkhoer aqduimaf-anr aqgeu jeq mawrlar nga laer aernar, Irsaqleqlav tsawrhaq deuq-aq, dawqghof dovluf-eu mae laer mawrlar-eu mae. Aqjeq dawqghof dovluf nga, uqduq tanqnymr nymrma tsovmuiq-eu aryamq maqkeuvlar-aq siq laer nyirnaq nyirnaq-aer jawr-eu mae. Dawqghof dov-eu mae. Aqkaq-euq dawqdaq heulof-aer jav mae, aqyuif aqnyir deuq-or, irmawf nar-aq, garmanr jir dawqpae mae jeq. Maqir mawf nar-aq, dawqpae khawf garmanr kaq-ir nya mae. Teumirnae heugar Irsaqleqlav tsawrhaq deuq aqyawfmaf Miqyaer-euq uqduq tanqnymr nymrma heu marmarni tsovmuiq mawf-eu nuima anr law nar, arnavni shaq khawf aqyawfmaf laejae-awr nae tsovmuiq lavmuiq mae. Teumirnae aqyuif aqnyir deuq-or, heugar Irsaqleqlav tsawrhaq deuq aqyawfmaf dawqghof dovluf-eu gar mawrlar-euq mae. Aqjox-aer dawqghof dovluf nga laer nar, Miqyaer-euq uqduq tanqnymr nymrma tsovmuiq-eu aryamq maqkeuvlar-aq siq. Ngamaf-eu nymr jeqhuq lavmuiq-a siq. Ngamaf nae kataq-eu caeryar deuq-anr jeqhuq bosav-a siq. Ngamaf-eu yawrzaq deuq, cifmyaef deuq, jeqzaq deuq-anr ardu kataq-eu yawqjeq yawqnavluf-anr jeqhuq mrluiv-a siq. Khoersanr mirtsa hawr nae Miqyaer-euq uqduq tanqnymr nymrma heu tsovmuiq ma laer aqyawfmaf dawqghof dovluf-eu gar yamawr lar-euq mae. Garkawv heudeuq-anr sharnoeq ngae aqduimaf-anr maqdur nya lor. Jawrnan keuvlar nar, uqduq tanqnymr le paq-aer ghae khawf, maqdan nya siq. Gar tiqjeq jav nya, khoergar ir paq-aer ghae nya, heujeq mr paq-aer ghae nya. Maqngeur nar, zaqguq deuq Jarlif jawr ngae, Jarlif jawr-eu aryamq keuvlar nar, aryamq maqjav nya ler. Heujeq yamr nga, heujeq yamr nga, khoergar ya ir nga laer dawqghof ghawqmya jeq dovdov-aer, Miqyaer-euq gar-anr aryaer maqyur ni, Miqyaer-euq gar-anr byaerdzae yaf-awr nae, yawqjeq yawq aryaer maqhuiq-eu jeq mrnya-euq mae. Heulof-aer durni, Miqyaer-euq gar lafkhoer maqmr ni, Miqyaer-euq gar-anr navbaf tiq maqtaq ni, Kalizaq armaf mur lafkhoer gar javlar nar, huiqdui dui-eu gar jav-eu khawfni, kavpae yar dzer, kataev yar dzer, caer yar dzer, ardu yar dzer, kawfsar mrtaq-euq heulof heulof-aer dzer laer, dawqghof dovdov-aer, gar khoerdeuq-anr jeqhuq huq-awr nae Miqyaer-euq gar jeqnanq nanqlar nya mae. Heu-aq, Miqyaer-euq gar-anr navbaf tiq maqtaq ni, aqdui ha-euq gar navbaf tiq taq-eu nga laer mawrlar-euq mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, teumirnae heu-aq laeqdui dui-eu jeq pyeuf-eu mae. Miqyaer nae Irsaqleqlav tsawrhaq deuq-anr aernaeq-euq mae. Aqjox-aer aernaeq-euq nga. Yawzaq oeq lafkhoer haw-aer ngae tiqjawr heulof-aer aernaeq-euq mae. Ngaq-euq uqduq tanqnymr nymrma yawpyav-aer javluf ngae, nawmaf nymrmuiq tsov-awr yajawr ta lor laer aernaeq-euq mae. Ngaq-euq uqduq tanqnymr heu-aq yawpyav yawsar javluf mae. Aerkhawf haeq-awr sher, nawmaf-euq nymr heu tsovmuiq duidui-awr, nawmaf khoergar yajawr ta lor laer aernaeq-euq mae. Aqgeu jeq mawrlar nga, Jarlif heu tsanr lafkhoer, yawqha-euq gharduq taef-aer taqpar sharnoeq de laer aernaeq-eu mawrlar-euq mae. Yawqha-euq gharduq taef-aer taqpar sharnoeq de. Irsaqleqlav tsawrhaq deuq-aq, Miqyaer-euq gar laer aer-eu khoer-aq, Miqyaer-euq uqduq tanqnymr tsovmuiq-eu khoer-aq, byaer yaf-eu mae. Yawqha-euq nymr tsovmuiq taq-awr, nymr khoer nymr lafkhoer jawr-eu mae. Nymr khoer nymr lafkhoer jawr-eu taef-aer maqngeur ni, nymr lafkhoer gar yawmyaq jeq jav mae. Khoer paw nav paw ir paq-aer ghae, heujeq khoerjeq mr paq-aer ghae laer, jeqzaq-anr bosav paq-aer ghae, caer yar-anr hawpir paq-aer ghae laer ghawqmya jeq jav mae. Aerkhawf, aqyuif aqnyir deuq-or, heugar nymr hawqloeni tsov-eu maqmuiq-a laer aermawf-eu maqngeur. Nymr yawmuiq-eu tsov teu-aq maqmuiq-eu laer aermawf-eu maqngeur de. Aerkhawf ni aqgeu jeq-anr aerkeuv mawf-eu nga laer aernar, Miqyaer-euq nymr yawpyav yawsav-aer javluf ngae, yawqha-euq nymr tsovmuiq-awr yajawr ta lor laer, Miqyaer Irsaqleqlav tsawrhaq deuq-anr aernaeq-eu lof-aer, iqnan nawq-euq pyurshuir myawqganq deuq, nawq-euq aryamq deuq, nawq-euq gharduq taef-aer zmq-awr, Miqyaer-euq gharduq maqzmq nar yawlaeq nga laer, heu-aq maqtsaq nga laer toeqmaeq mawf-eu jeq pyeuf-eu mae. Iqnan Miqyaer nae aqduimaf-anr biftaq-euq lafsawq ghawqmya jeq jav mae. Maqaer jircoer-a, aryamq maqaer, pyurshuir maqaer, yawqha nae zataq-euq lafsawq deuq tiqdeuq-aq nar, dawqcar yaw-awr carnya tiqdeuq-aq nar, deuq yaw-awr daenya laer, Miqyaer nae lafsawq biftaq-euq maqdur ler-a. Aerkhawf ni, nawq-anr biftaq-euq aryamq deuq, pyurshuir deuq, lafsawq khoerdeuq, yawqha-euq gharduq taef-aer taqzmq de. Miqyaer-euq gharduq zmq-awq laer, Miqyaer-anr navbaf tiftaq-anr khoerdeuq-euq gharduq, nawq nae zataq-euq khoerdeuq dawqtawvluf, Miqyaer-euq gharduq zmq-awq laer maeqnaeq mawf-eu jeq pyeuf-eu mae. Teumirnae, Irsaqleqlav tsawrhaq deuq Miqyaer-anr jeqhuq maqhuq ni, yawqha-euq gharduq taef-aer sharnoeq-awr, yawqha-euq gharduq taef-aer mrluf gar yamawr-eu baqdanae, yawzaq ngaq lafkhoer aqjox-aer paraer naeq nga laer aernar, nawmaf khoertav aqgeu jeq keuvle nya laer sharnoeq hawsher laer aernaeq-euq mae. Nawmaf-euq khoertav aqgeu jeq keuvle nya laer sharnoeq hawsher. Nawmaf-aq, ngaq-euq dawqtawq nymr yawpyav yawsav-aer javluf ngae, nawmaf-euq nymr tsovmuiq-awr, nawmaf-euq nymr lafkhoer jawrluf-eu baqdanae, heujeq keuvle-euq mae laer aernaeq-euq mae. Yawzaq kof lafkhoer hawsher. Nawmaf caer ka myaf khawf, uicuiv maqngeur nar, caer maqya yaeq-a. Nawmaf dzaq ngae maqdaev, dawr ngae maqtmq-eu uqtaf, dm ngae maqlmr-a. Nawmaf jeqghaq pyurshuir pov za khawf, pyur pawqbaev yawpaef-anr dawv-anr gar dur-eu mae. Irsaqleqlav tsawrhaq deuq arnavni laejae-euq khawfni yawf ngae mae laer mawrlar-euq mae. Irsaqleqlav tsawrhaq deuq arnavni ka myaf-awr, pyur arnavni pov za-euq khawfni yawf ngae taef nga laer mawrlar-euq mae. Aqjeq mirnae-aq, Miqyaer-anr jeqhuq maqtaq-euq mirnae, Miqyaer-anr navbaf tif maqtaq-euq mirnae, aqyawfmaf nae kharmr kharshar-eu jeq dawqtawvluf yawf ngae pyeuf jir mae laer mawrlar-euq mae. Garkawv heukawv-anr tafler-awr nae, marmarni pyeuflar-euq garkawv tiqkawv jamaeq mawf mir-a. Aqma tiq ma jawr-aq jeq. Jawrnan keuvle ngae, uqduq tanqnymr-anr maqle ni, aqyawf yarsaq-anr daef-eu saqlanq deuq pov laf-aer nae anq-ir ngaq jeq. Jawrnan ngae nan-aq, tsawrhaq tiq ghaq-iq yarsaq-anr ir-awr nae heulof-aer maqpov dzaq mirnae, aqyawf taef ir-awr nae pov-ir ngaq. Pov-ir nar ghawqmyani pov za ngaq arlawq. Ghawqpaf ghawqnyoer maqaer, darlaev maqaer, ghawqmyani pov za-awr nae aqyawf anqler ngae tiqjawr jir ghawqmyani par anq za jeq. Khoernar aqyawf laqkhaq yaw-awr caer lar. Aqjox aer nga laer aernar, nyataf jawr jir ngar ir maqsiq laer aer-awr nae par ir-awr nae par pov laf-aer ngae jir ghawqmyani par pov za-aq jeq. Aqyawf laqkhaq caer duidui-a jeq. Pyur ghawqmyani pov za-euq baqda mirnae laqkhaq caer duidui-a jeq. Khoernar, aqgeu jeq pyeuflar nga laer aernar, aqyawf-euq nymrjir lafkhoer shaq-eu zanq-eu jeq keuvle-euq mae. Aqyawf-euq khaqdzerzaq, aqyawf pyaq zmqluf-eu lokeu khoer cawv ir-awr nae lokeu ya lavsav nga jer laer aer-eu khoer-aq, pyur ghawqmyani jir ler mae. Khoeruqtaf, aqyawf-euq aqbur tiq ghaq khawfni jawrsar maqdov lar-eu baqdanae, khoergar jirni pyur ghawqmyani jir-euq mae. Arsaq saqler ngae-aq, aqyawf nae pov za-euq taef-aer maqngeur, aqyawf nae jeqhmq taq-eu deuq jirni maqpar jav-eu uqtaf, aqcawq-anr par yur par lafler-euq mae laer, garkawv heukawv heulof-aer aernaeq mawf mir-a. Ngeurmae aqyuif aqnyir deuq, Miqyaer-anr naqbaf tif maqtaq nar, aqduimaf nae mr-eu shar-eu jeq dawqtawvluf-aq yawf ngaef mae. Ghawqmyani pov za maqlaer dur khawf, tiqkhaer larkhaeq taef-aer byov-ir nya mae. Aqjeq-aq, aqsurghaq nae janr laf? Miqyaer nae janr-euq mae. Miqyaer nae janr-euq mae laer Jarlif lafkhoer mawrlar-euq mae. Teumirnae aqduimaf-anr Sanqpaq Yeqsur aernaeq laf-euq mae. Maqtaeq sanqbof yawhuiq 6 yawzaq 33 lafkhoer, Miqyaer-euq mirkhanq hawr-eu aqyawf-euq yawtsaq yawdawr jeq-anr jeqhuq pov-awq. Nuijeq dawqtawvluf aqyawf nawq-anr biflanq laf taef-a laer Sanqpaq Yeqsur maeqtaq-euq mae. Teumirnae aqyuif aqnyir deuq-or, aqduimaf jeqhuq pov-eu jeq-aq, pyurshuir myawqganq maqngeur-a. Gardeuq-anr jeqhuq mr-eu maqngeur-a. Aerkhawfni Miqyaer-anr jeqhuq pov-eu gar heu-anr aqduimaf yamr-eu mae. Nuijeq-aq, aqnan ba hawr nae aqduimaf yamr-eu jeq pyeuf mae. Aerkhawf Miqyaer-anr naqbaf tiqtaq-anr Miqyaer-euq gar lafkhoer yamr-eu mae. Khoernar yawzaq 7 gar nae 11 lafkhoer yawnymr nymr aer lef ngae tiqjawr, yawzaq 7 lafkhoer jov-aer nga, aqjeq mirnae khoerlof-aer ghae-eu nga laer nawmaf-anr siqlar mir-a lor. Povtser haw de. Aqjeq mirnae nawq-eu daefzir lafkhoer teulof-aer keuvle nya. Shaq-eu zanq-eu jeq aqjeq mirnae keuvle-eu nya, nawmaf sharnoeq hawsher. Khoernar yawzaq 9-awr nae 11 lafkhoer, Miqyaer nae janr-euq ma laer aernaeq-euq mae. Aqgeu jeq nga. Nawmaf ghawqmyani pov za-eu khawfni, uicuiv taef-aer za-eu khoer-aq ngaq nae janr-euq ma. Nawmaf caer ghawqmyani pi-awr nae irkanr ghoflar khawfni ngaq nae baw dzae naeq-euq ma. Nawmaf kadzaq kardawr-eu jeq, sanqlanq ghawqdar dawqtawvluf-anr maqbi daefdov larni ngaq nae janr-eu ma. Uqyaer maqbi yaerle ni ngaq nae janr-euq ma. Aqjeq mirnae khoerdeuq dawqtawvluf-anr Miqyaer janr-euq nga laer aernar, yawzaq 9 lafkhoer lof-aer taq mae. Ngaq-euq uqduq tanqnymr nymrma yawpyav-aer jav ngae, nawmaf yawqha-euq nymr lafkhoer gar myaqluf-eu mirnae, ngar khoerlof-aer janr-euq ma laer, Sanqpaq Miqyaer Irsaqleqlav tsawrhaq deuq-anr aernaeq-euq mae. Teumirnae aqyuif aqnyir deuq, iqnan aqdui ha-euq daefzir lafkhoer yawqhar yawqha pyaevtser haw kar-eu. Pyaevtser haw laer aer ngae tiqjawr-aq, yawmuiq tiqjeq mae. Tsawrhaq tiq ghaq yawqha daefzir lafkhoer maqpyaevtser haw nar, gardanr maqtsoeq-a. Yawqhar yawqha ya pyaevtser haw mae. Sanqbof dzaw yaq deuq-aq, sanqbof sawf-eu jav mae, arlawq, exam yajanr mae. Aqjeq mirnae sanqbof ya sawf nga, aqjeq mirnae exam yajanr nga laer aernar, tiqkhof khof lanrni dzaw laf-euq khoer, nawr dzaw-euq jeq khoer siqnya lar nga lor, ghovshaw nya lar nga lor laer, maeq-eu saqlaq saqma deuq tsawrtser haw-eu jeq pyeuf-eu mae. Teumirnae aqdui ha-euq daefzir lafkhoer khawfni ya tsawrtser haw mae. Maqtsawrtser haw nar yawshaq mae. Tsawrtser haw-awr nae maqngeur-eu kanr canluf nya laer aernar, ngeur-eu kanr-anr ya ghoflar mae. Yawjeq majeq aer ngae tiqjawr, hobir, arlawq, เครื่องบิน, arlawq, เครื่องบิน, hobir teu yaw ngae, yaw-awr kawr-aq, yaw-awr kawr-eu mirnae, cuivcuiv heupaw-aer ya ir mae laer khawfni, cuivcuiv maqyeuv pyawr dan-awq nar, ghawqmya par kirlor le-awr nae parya ghof khof lar mae. Teumirnae ngar daefluf-eu, ngar canluf-eu garma heu tsaq mir-a laq laer, yawqhar yawqha ya pyaevtser haw, yawqhar yawqha ya tsawrtser haw mae. Ngaq-euq daefzir lafkhoer heu-aq, Miqyaer-anr naqbaf tiq taq-awr yawdaef daefluf mir-a laq. Ngar, ngaq-euq pyurshuir, ngaq-euq aryamq deuq Miqyaer-euq gar lafkhoer zmqluf ma laq. Miqyaer ngaq-anr biftaq-euq lafsawq heudeuq Miqyaer-euq gar lafkhoer ngar zmqluf mir-a laq laer, aqduimaf yawqhar yawqha pyaevtser duq-awr nae, tiqkawv lof-aer sharnoeq sharsawr-eu lafkhoer, Miqyaer-anr naqbaf tiq taq-awr, le-eu maeqhu paw Miqyaer-euq gar lafkhoer yawkhav khav-aer laejae-awr mr davlef kar-eu laer, aqyuif aqnyir deuq-anr yawnymr nymr laer ghae-eu aryamq heu lafkhoer ghaq bifnaeq mawf-eu jeq pyeuf-eu ma. Yawqghaq yawqnavluf khoertav Miqyaer laqkhaq caer nuisar of-eu jeq tiqbyan tiqlof za luf-ur.